ua txhub ntuj txeeg hlab cuaj tsawg 16 lub xeev laag kaj yum npaj Hmoob kwv hluas. Ntshai Hmoob txwv xyaw sawv txawj ntau lus tsi txawj thaiv, thaiv tsi tau naj hmab suav raug dlaaj tej ntaaj nrag hmuv hlau. Cas naj hmab suav raug dlaaj tej ntaaj nrag hmuv hlau, ncav yim puag lawm Hmoob txwv xyaw tej ua npaaj. Hmoob txwv xyaw txiv ntaaj duab txiv ntsug puag taag lub dlej lub lwg, ncav yaj ntsha tuaj nruab aa. Ntshai Hmoob txwv xyaw sawv txawj ntau tsi txawj thaiv, thaiv tsi tau naj hmab suav raug dlaaj tej ntaaj nrag hmuv hlau. Cas naj hmab suav raug dlaaj tej ntaaj nrag hmuv hlau, ncav yim puag lawm Hmoob txwv xyaw ua tes. Hmoob txwv xyaw txiv ntaaj duab txiv ntsug puag taag lub dlej lub lwg, sawv yaj ntsha tuaj nruab dlej yum npaj Hmoob kwv hluas. Cas Hmoob txwv xyaw sawv pluj txeej rauv tuag taag nrhawv, Hmoob txwj Hmoob laug tej txaj eeb kua muag yav sw qas hawv. Cas Hmoob txwv xyaw sawv pluj txeej rauv tuag taag nrhawv, Hmoob txwj Hmoob laug tej txaj eeb kua muag yav sw qas hau yum npaj Hmoob kwv hluas. Cas Hmoob txwj Hmoob laug le muab tau dlaim txhij toog laj zais saum tuaj nruab hlaaj, coj tau tub Hmoob neej tsaa ncaim lawm ntuj cuab xyaab, dlaab lawm naj hmab mi suav tej xyaa li kaaj, txug lawm tshaaj ncaab tej kev qhauv caav. Cas Hmoob txwj Hmoob laug le muab tau dlaim txhij toog laj zais saum tuaj nruab tsev, coj tau tub Hmoob neej tsaa ncaim lawm yug vaaj yug tsev, dlaab lawm naj hmab mi suav tej xyaa li kev, txug lawm ncaab xib tej kev qhauv zeb yum npaj Hmoob kwv hluas. Ntshai Hmoob txwj Hmoob laug xaav luj laam tu luj saj, sueem xaav qaug luj zug. Xaav luj laam tsi muaj ib tug lug qhuab qha, sueem xaav tsi muaj ib tug lug coj ntug. Hmoob txwj Hmoob laug le ntxi hlo tej xoov nuj txeeg xab, txab tau tus ntoo maaj ntoo thuv, muab ntoo maaj ntoo thuv rhais zog tuaj nruab nraag, le sawv muab tau tus ntoo maaj ntoo thuv lub npe tis hu ua Ntxij Paag. Ntshai Hmoob txwj Hmoob laug xaav luj laam tu luj saj, sueem xaav qaug luj zug. Xaav luj laam tsi muaj ib tug lug qhuab qha, sueem xaav tsi muaj ib tug lug coj ntug. Hmoob txwj Hmoob laug le ntxi hlo tej xoov nuj txeeg xab, txab tau tus ntoo maaj ntoo thuv, sawv muab tau tus ntoo maaj ntoo thuv rhais zog tuaj rov nruab teb, le muab tau tus ntoo maaj ntoo thuv lub npe tis hu ua tus Ntxij Ntxheb yum.